Ladak thang chepatu ta ave. Non along pirthe ko-an ne pollution ke-ong. Tomon kheno, lang kheno, lapen longle kheno. Penang an amonit atum kelang dor theklo. Chekulongso ajo lata light pollution. Sitame isi pollution majok ta pangthek thekthe. Lake isi theklongle, inim longle, ahavar ta longle lapen aphu ta un-e. Laso pollution ke arki. That's called sound pollution. Sita bisas non bisas non aphrang ke lason si arki. Non along pollution ongpik anlo lasi, town along le dam sitame penang an pollution do, sound pollution itum arki sitame arju un-e. Lapen penang an arki la itum mathadam et le dopik arki lapen ne. Itum ne pu hem along le do sitame airplane vangji ma jet fighter, helicopter sitame vangji la angsong tame ekdom asik sak det titi. Arki lasi nohok le dam penang 10 minutes penang par ke non abang ke lason noise avepin abang do-un-elo. Lasi laso video abang ne selam tung lasi Karbi pen mai selam lo me-ok kachini lasi English pen abang non ti video abang selamdetlo. Bonsitame nangtum koson ma laso video selam nangji pute comment along than sunon, nangning hang ma hanghe ma. Jos nangning hanghe atum English pen si nang kaprek video pulote angko nangthan thunon, neli adjust sitame try pon anke lasi mo chetong na. So peace out, take care, bye bye.